نحمده تعالى ونستعينه ونستهديه. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ألا فإن أصدق الحديث كتاب الله تبارك وتعالى، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من عذاب النار، آمين. أيها المؤمنون، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، فإن الله مع المتقين. أوصيكم ونفسي بتقوى الله تبارك وتعالى، فهي الوسيلة إلى ولوج جنة النعيم. أوصيكم ونفسي بتقوى الله جل في علاه، لأن الله عز وجل يحب المتقين. أوصيكم ونفسي بتقوى الله، لأنها هي الموصلة أن نكون في زمرة خير المرسلين، سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام، وأهله وذويه وأصحابه أجمعين. شيخ خيري سيخ، exhortation de par Allah subhanahu wa ta'ala pour moi-même ainsi que vous d'être dans la bonté et la crainte révérentielle, la bonté pieuse, ce que Allah subhanahu wa ta'ala a voulu pour l'humanité et par lequel il a envoyé les prophètes et messagers. J'implore Allah azza wa jal pour moi-même ainsi que vous qu'il nous fasse atteindre la piété et la crainte révérentielle, car c'est ce que Allah subhanahu wa ta'ala aime de nous. J'exhorte ma propre personne ainsi que vous d'être dans la voie de la piété et la crainte révérentielle, car c'est ce qui permet et permettrait d'être sous la satisfaction d'Allah subhanahu wa ta'ala et d'entrer éternellement et d'y résider dans le paradis qu'Allah subhanahu wa ta'ala a prévu pour les pieux. Je m'exhorte moi-même ainsi que vous par la crainte révérentielle et la piété, taqwallah, car c'est ce qui nous permettrait d'être dans la zumra, le groupe du prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam, le jour où nous allons être ressuscités et être à la rencontre de notre Seigneur. Nas'alullah tabaraka wa ta'ala yawm al-qiyamati an yatalaqana wa aba'ana wa ummahatina wa jami'a dawina bil rouhi wal rayhan وأن يكون لنا ربا غير غضبان. أيها المؤمنون، إن الله ربنا سبحانه وتعالى المعبود لا إله سواه جميل يحب الجمال، ورسوله صلى الله عليه وسلم أمرنا بالتجمل والسمت الحسن بأبيه وأمي صلى الله عليه وسلم، وربنا سبحانه وتعالى هو الصبور الحليم، وقد علمنا نبيه صلى الله عليه وسلم أن التؤدة في حياتنا لا بد لنا منها لنكون في رضا رب العالمين. وإن ربنا سبحانه جل في علاه هو القيوم الحسيب الغني المغني الواسع العليم، وقد علمنا رسوله صلى الله عليه وسلم الأمين أن الاقتصاد في العيش بالرزانة والروية والنظر إلى المآلات هي خير ما يقوم به عباد الله تبارك وتعالى من بين العالمين. النظر إلى المآلات جعل أهل العلم يدونون ويقننون ويكتبون ويعلمون ويجمعون الأمة على علم من علوم الإسلام وفقه من فقه هذا الدين، هو فقه المآلات، أي النظر
إلى ما تترتب عليه أعمال العبد في واقعه وفي حاضره. والمآلات هي نظر في المستقبل، وهو فقه مستقبليات في حقيقته، لأنه يجمع ما بين ما هو ضروري في حياة المسلم وما هو حاجي وما هو تحسيني، فيجمع هذه كلها ويجعلها من حقوق الإنسان. فقه المآلات عباد الله يجعلنا ننظر في واقعنا وفي حياتنا اليومية، ما هو الحسن والقبيح، وما هو النافع والضار في حياتنا، فنتخذ هذا ونترك الآخر، ونجتنب هذا ونبتعد عنه ونقترب من الآخر. وهذا كله بما علمناه ربنا سبحانه وتعالى في كتابه، وما جاءت به سنة نبيه صلى الله عليه وسلم، لا نحيد عنها ولا نخرج عنها. هكذا جاء هذا الفقه من عند علماء الإسلام، ولا يضل ولا يزال وسيضل إلى أن تقوم الساعة، لأنه علم نافع وعلم يتتبع حياة المسلم في كل حالاته وفي كل صفاته. أيها المؤمنون، chers frères et sœurs, chers croyants et croyantes, notre Seigneur est le beau, le majestueux, le sage, gloire à lui, l'économe par excellence. Et son messager, sallallahu alayhi wa sallam, nous a enseigné et appris d'être élégant, d'être de belle allure, d'être sérieux, calme et sage, d'être dans la voie médiane dans nos dépenses, avec mesure, al-mizan, qu'Allah, gloire à lui, a mentionné à maintes reprises dans le noble Coran, al-mizan, la bonne mesure, évitant toute dépense inutile. Et c'est pour cela que nos ulama, les maîtres de la compréhension de l'islam, ont mis en place une science faisant partie des sciences de l'islam qui s'appelle la science de la préparation de l'avenir. Préparation de l'avenir, c'est-à-dire construire cet avenir par les éléments que nous avons dans notre présent, dans notre quotidien. Ce que nous sommes, les points de force que nous avons, les faiblesses dans lesquelles nous tombons, les faillibilités et les limites, mais aussi les excellences que nous avons et les bienfaisances que nous faisons, ainsi que tout ce qui est autour de nous dans le monde, l'environnement dans lequel nous baignons, la communauté de foi à laquelle nous appartenons, ce que Allah subhanahu wa ta'ala nous a révélé, ce que nous connaissons de la loi des hommes et la loi de Dieu, et réussir et travailler sur un accommodement entre celle-ci et l'autre pour permettre aux musulmans de vivre musulmans dans son présent, musulmans dans son contexte, avec tous les moyens qu'ils sont entre ses mains, tant que ces moyens sont dans le cadre et la limite que notre Seigneur a mis en place. Inna al-halal bayyin wa inna al-haram bayyin wa baynahuma umurun mushtabihatun la ya'lamuhunna kathirun minan nas فمن اتقى الشبهات فقد استبرأ لدينه وعرضه ومن وقع في الشبهات وقع في الحرام كالراعي يرعى حول الحمى يوشك أن يواقعه ألا وإن لكل ملك حمى ألا وإن حمى الله محارمه ألا وإن في الجسد مضغة إذا صلحت صلح الجسد كله وإذا فسدت فسد الجسد كله ألا وهي القلب اللهم أصلح قلوبنا يا رب العالمين. النبي صلى الله عليه وسلم nous a indiqué par ce texte, ce hadith authentique, dans son enseignement, alayhi salatu wa salam, qu'il y a des limites qu'Allah azza wa jalla a mis en place, et qu'il y a une compréhension à avoir entre la question du licite et la question de l'illicite, et qu'il ne faut pas négliger que parmi et entre le licite et l'illicite, il y a des choses qui sont équivoques, qui ne sont pas claires. Peu de gens les connaissent, et ceux-là, ce sont nos maîtres. Ceux-là, ce sont les savants, les ulama, les héritiers du prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam. Et par cet héritage qu'ils ont, par ces codes que le prophète sallallahu alayhi wa sallam a transmis, a laissé derrière lui, par cette science et ce savoir
et cette connaissance, il nous éclaire lorsqu'il le faut. Il nous éclaire au sujet de ce qui n'est pas clair et il rend évident ce qui est équivoque. Et le musulman, entre ceci et cela, doit vivre sa vie en attendant qu'il y ait une réponse de la part des savants de l'islam. Et vivre sa vie, cela veut dire l'organiser, cela veut dire la construire, cela veut dire préparer l'avenir, cela veut dire passer et penser à demain et au futur. Et il y a 4 types de futur, 4 types d'avenir qui sont soumis à 4 types de finalités et de buts que nous devrions avoir, mes frères et sœurs, individuellement et collectivement, et j'insiste sur la collectivité, l'ensemble de la communauté de foi, être dans la main dans la main, vivre ensemble, se renforcer ensemble, se soutenir ensemble. Et cela nous permet de mettre en place et d'être éclairés au sujet de nos finalités qui sont dans notre avenir proche, au sujet de nos finalités et buts qui sont dans notre avenir moyen, au sujet aussi de nos finalités et nos buts, au sujet de notre avenir lointain. Mais le 4e et le plus important, c'est l'avenir qui n'est pas soumis au temps. C'est l'avenir qui n'est soumis qu'à la décision d'Allah, gloire à lui. Et c'est Allah Azza wa Jal qui l'a dit dans le noble Coran. C'est l'avenir de l'éternité. L'éternité où dans le paradis. Fariqum fil jannah, nas'alullah an nakuna minhum. Ou l'avenir d'une part de l'humanité qui est en enfer. Wa fariqum fil sa'ir, nas'alullah an yahfadana alla an nakuna minhum. Cet avenir, c'est celui qu'Allah Azza wa Jal a préféré pour son prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam en lui disant وَلَا الْآخِرَةُ خَيْرٌ لَكَ مِنَ الْأُولَى. La dernière est meilleure pour toi que la première, c'est-à-dire l'éternité est meilleure pour toi que la vie de l'ici-bas qui est éphémère et qui a une limite. Mais Allah Azza wa Jal lui a permis autre chose dans la suite des versets. وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. Avec certitude de l'âme. ولسوف يعطيك ربك في الآخرة وفي الأولى فترضى. أي إن الله عز وجل سوف يمنحك ويمكنك من الرضا في هذه الحياة الدنيا والرضا في الآخرة. وللآخرة خير لك من الأولى وَلَسَوْفَ يُعْطِيكَ رَبُّكَ فَتَرْضَى. والسين هنا للتسويف وهي شرطية, أي أن هناك شروط. إذا كنت تريد الرضا في الدنيا رضاك ورضا ربك عليك, وكذلك إذا كنت تريد الرضا في الآخرة. Il y a de par Allah عز وجل pour le prophète صلى الله عليه وآله وسلم une promesse en lui disant عليه الصلاة والسلام: la dernière serait meilleure pour toi que la première, c'est-à-dire celle de l'éternité sera meilleure. Dans quoi, ô Seigneur, il dit subhanahu wa ta'ala dans la suite, dans la satisfaction. C'est-à-dire que Allah Azza wa Jal te permettra d'être satisfait dans la vie de l'ici-bas par tout ce qu'il va te révéler, te permettant de vivre dans la vie de l'ici-bas, te permettant une satisfaction dans les 3 temps de la vie de l'ici-bas. Ce qui est le futur proche, le futur moyen et le futur lointain. À temps qui est très proche, et à temps qui est moyen, et à temps qui est très loin. Allah Azza wa Jal permet au prophète sallallahu alayhi wa sallam à ceci, cela veut dire qu'il le permet à la communauté tout entière. Cela veut dire qu'il y a une compréhension à avoir pour pouvoir atteindre cette satisfaction de par Allah subhanahu wa ta'ala. Et cette satisfaction d'Allah, gloire à lui, permet aux croyants d'être satisfaits aussi de leur Seigneur. Allah Azza wa Jal dit dans le noble Coran: Inna alladhina amanu wa amilu s-salihati ulaika hum khayrul bariyah jazaohum inda rabbihim jannatu adnin tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha abada. Radiyallahu anhum wa radu anhu.
ذلك لمن خشي ربه. Lors de l'étude exégétique de ces versets de la fin de la sourate Al-Bayyinah, la preuve évidente, nous constatons qu'Allah subhanahu wa ta'ala parle du jour de la résurrection dans le futur. Mais lorsqu'il va parler subhanahu wa ta'ala de la satisfaction de lui, gloire à lui, de sa seigneurie, sa divinité, ainsi que la satisfaction des croyants, il en parle dans le passé. C'est-à-dire que si ton Seigneur est satisfait de toi, ici-bas, il le sera dans l'au-delà. S'il ne l'est pas, ici-bas, il ne le sera pas dans l'au-delà. De même, si tu es satisfait de ton Seigneur ici-bas, tu seras satisfait de ton Seigneur dans l'au-delà. Cela veut dire quoi ? Satisfait de « ma yamnahuka rabbuk wa ma yu'atik wa ma yuwaffiquka ilayhi subhanahu wa ta'ala ». Cela provient de ce que ton Seigneur t'octroie, te permet, te fait don dans la vie de l'ici-bas. Et Allah Azza wa Jal a révélé à Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ce qui nous permet à tous, ainsi qu'à lui, avant nous, alayhi salatu wa sallam, la satisfaction ici-bas et dans l'au-delà. Ceci est le noble Coran. Et nous avons devoir de s'attacher au noble Coran comme il l'a été Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Combien d'entre nous, alors que nous avons le titre de sunnite, se disent appartenir à la sunna du prophète sallallahu alayhi wa sallam, suivre la sunna du prophète sallallahu alayhi wa sallam, s'attacher à la sunna du prophète sallallahu alayhi wa sallam. Lorsque vous leur parlez du Coran, vous trouvez qu'ils sont ignorants au sujet du Coran. Peu importe le hadith que tu apprends par cœur, peu importe le hadith que tu entends de la part du prophète sallallahu alayhi wa sallam, si tu n'as pas la base de ce hadith, parce que le Coran c'est la base du hadith, tu n'as vraiment rien. Tu n'as pas de quoi comprendre le hadith lui-même. Tu n'as pas de quoi t'éclairer au sujet du hadith du prophète sallallahu alayhi wa sallam. Car le hadith du prophète sallallahu alayhi wa sallam n'est là que bayan. لِتُبَيِّنَ لِلنَّاسِ مَا نُزِّلَ إِلَيْهِمْ وَمَا نُزِّلَ إِلَيْهِمْ وَهُوَ الْقُرْآنِ ما نزل إليهم هو القرآن والبيان هو بحديث النبي صلى الله عليه وسلم وبأفعاله وبتقريراته وكذلك بسيرته بأبي هو وأمي صلى الله عليه وسلم خير الخلق. Et donc si on veut lui ressembler صلى الله عليه وسلم, il faut qu'on étudie lui-même, il s'est attaché à quoi عليه الصلاة والسلام, s'est-il attaché à ses dires, a-t-il attaché les cœurs des compagnons رضي الله عنهم au dire du prophète sallallahu alayhi wa sallam et à ses enseignants, à ses enseignements principalement? Pas du tout. Quand vous étudiez, vous verrez qu'il avait même interdit d'écrire les hadiths de son vivant sallallahu alayhi wa sallam. Et il leur a dit, écrivez le Coran. Et n'écrivez rien à part le Coran. Très certainement, quand on pousse la recherche et l'étude, on trouve que certains sahaba radiallahu anhum ont écrit les hadiths du prophète sallallahu alayhi wa sallam. Mais très très peu. Et Abu Bakr al-Siddiq radiallahu anhu a refusé d'écrire les hadiths du prophète sallallahu alayhi wa sallam quand il était calife. Il s'est attaché à écrire et à rassembler le Coran. Et Omar radiallahu anhu a pensé à écrire la sunna du prophète sallallahu alayhi wa sallam, à la recueillir par écrit. Et il a fait radiallahu ta'ala anhu, il a fait la prière de consultation durant un mois. Chaque jour il la faisait radiallahu anhu. Et puis après, adala ala dhalik. Après, il a laissé tomber, il ne l'a pas fait, radiallahu ta'ala anhu. Et les khalafa se succèdent jusqu'à l'arrivée du calife, bien guidé, Omar ibn Abd al-Aziz. C'est lui qui a ordonné d'écrire le premier livre qui recueille les hadiths du prophète sallallahu alayhi wa sallam. Les sahaba vivaient la sunna du prophète sallallahu alayhi wa sallam en se basant sur le Coran. Le Coran est la lumière d'Allah sur terre. Et Allah Azza wa Jal est lui-même la lumière des cieux et de la terre. Le Coran se récite et se lit et s'étudie dans le lieu où réside la lumière d'Allah subhanahu wa ta'ala sur terre. Les lieux dans lesquels réside la lumière d'Allah Azza wa Jal sur terre ne devraient être que les mosquées, mes frères et sœurs. Allah Azza wa Jal l'a mentionné dans surat An-Nur, surat la lumière, à travers le verset de la lumière An-Nur.
الله عز وجل دين نور على نور يهدي الله لنوره من يشاء ويضرب الله الأمثال للناس والله بكل شيء عليم في بيوت أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه يسبح له فيها بالغدو والآصال رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة يخافون يوما تتقلب فيه القلوب والأبصار اللهم احفظنا ذاك اليوم يا رب العالمين. Et donc regardez bien, Allah Azza wa Jal a mis cette mention en langue arabe de fi, fi buyutin. Il a commencé la phrase par fi buyutin. Fi ici, ça veut dire la lumière d'Allah se trouve dans des buyut. Wa fi buyutin aussi concerne ce qui va suivre par la suite, l'adoration d'Allah dans ses buyut. Et ces buyut, ce sont les demeures d'Allah, qui sont les mosquées. Nurullahi fi buyut, wa hiya hadhihi. التي أذن أن ترفع وكذلك في هذه البيوت يعبد الله عز وجل بشتى العبادات في بيوت أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه يسبح له فيها بالغدو والآصال رجال يسبح هنا يعني يصلي له فيها بالغدو والآصال يعني الصلوات الخمس رجال هنا يعني الراجلون الذين يمشون إليها بالرجلين بالأرجل هذه معنى رجال أي النساء والرجال كما قد علمتم شيخ فراغي سير La lumière d'Allah sur terre doit être le sujet de notre quotidien. Nous devrions avoir وظيفة في كل يوم. Nous devrions être des fonctionnaires de la divinité d'Allah subhanahu wa ta'ala. Nous devrions avoir une fonction chaque jour au sujet de Al-Qur'an et un lien avec Al-Qur'an, la parole d'Allah Azza wa Jal, afin d'être éclairé au sujet de ce que nous sommes, au sujet de ce que nous étions, au sujet de ce que nous devrions être, au sujet de ce que nous allons être dans le futur. Tout ça se trouve dans le noble Coran. Allah a répondu à ces questions éternelles de la philosophie humaine. Qui suis-je? D'où viens-je? Où vais-je? Que fais-je? Ces quatre questions de la philosophie humaine au sujet desquelles il y a eu des débats pendant des siècles et des siècles. Il y a eu des écrits et il y a eu des discordes et des disputations entre les maîtres de la philosophie et de la pensée humaine. Quatre questions, vous trouverez leurs réponses. Dans le noble Coran, le Coran, نور الله في هذه على وجه هذه البطحاء نور الله في هذه الحياة الدنيا ومن له هذا النور في هذه الحياة الدنيا يجعل الله له نورا يوم القيامة اللهم اجعل لنا نورا ولآبائنا وأمهاتنا في دنيانا وعند موتنا وفي قبورنا ويوم حشرنا ونشرنا ويوم حسابنا ويوم لقائنا بك يا رب العالمين اللهم اجعل لنا نورا في الدنيا والآخرة يا رب العالمين ومن لم يجعل الله له نورا فما له من نور هذا ما يقول ربنا وهذه الآية يجب أن يعني تصدع القلوب ويجب أن تخشع لها أبصار العباد ويجب أن تبحث عن معانيها وتطبقها وتعمل بها أنفسنا عباد الله أنفسنا في حاجة إلى هذا النور يقول ربنا سبحانه وتعالى ومن لم يجعل الله له نورا أي في الدنيا والآخرة فما له من نور Quiconque Allah ne lui fait pas lumière dans la vie de l'ici-bas et dans l'au-delà, il n'aura pas de lumière. Ce verset devrait faire trembler nos cœurs et nos corps, faire frémir nos membres qui nous composent, faire peur à nos esprits, nos âmes, et faire travailler nos intellects afin de réfléchir, afin de trouver cette lumière, afin d'être éclairé avec cette lumière. Et cette année, comme vous le savez, Musulmans de France, ex-union des organisations islamiques de France, organise, comme chaque fois, chaque année, une fois chaque année, organise la rencontre annuelle des musulmans de France.
La rencontre annuelle des musulmans de France aura comme thème et sujet cette année « À la lumière du Coran ». À la lumière du Coran à laquelle musulmans de France ont toujours appelé. À la lumière du Coran à laquelle musulmans de France, au pluriel, ont toujours vécu, ont toujours fait effort de partager au sein même de la composante musulmane de France. À la lumière du Coran est le thème que devrait avoir chaque musulman au quotidien, à la quête de la science et du savoir. À la lumière du Coran, c'est être à la lumière de l'islam, mon frère, ma sœur. À la lumière du Coran, c'est être lumière de l'islam, mon frère, ma sœur. Quand on a parlé, quand il y a eu débat il y a quelques années, suite à une loi qui a été injustement décrétée en Suisse d'interdire la construction des minarets. À ce sujet-là, il y a eu débat sur la question du minaret, la place du minaret dans la mosquée, la place du minaret dans le quotidien du musulman. Nous avons montré qu'en réalité, la pierre qui est construite n'a pas de valeur véritable. Elle n'est pas obligatoire, elle n'est pas indispensable dans une mosquée, ni nécessaire. Elle est réellement nécessaire dans un pays où on monte au sommet de ce minaret pour faire l'appel à la prière, chose qui est, dans la majorité des pays musulmans, ne se fait plus de nos jours. De nos jours, il y a les haut-parleurs. Aussi, les musulmans de nos jours connaissent les horaires de prière par l'étude, par la science, par le calcul astrophysique. Mais aussi, nous avons rappelé que le minaret, c'est un mot arabe qui vient de Nour, de la lumière, et qui est en réalité, dans sa fonction principale et première, un moyen d'éclairer les gens sur ce qu'ils sont véritablement, éclairer les chemins des gens, mais aussi éclairer les gens et leur montrer où il y a le danger, comme le phare. Comme le phare à côté de l'océan et de la mer, qui dissuade, qui rappelle, qui éclaire les bateaux qui flottent sur la surface des mers et qui leur montre qu'il y a des rochers à côté. Faites attention, éloignez-vous ou bien rapprochez-vous comme il se doit. Cette lumière, mon frère, ma sœur, c'est toi. Ce minaret, en réalité, c'est toi, ô musulman. Mais toi et moi, nous ne pourrons être lumière que si Allah nous fait lumière. Et pour qu'Allah nous fasse lumière, il faut qu'on s'attache à la source de sa lumière, qui est le Coran, à la lumière du Coran. Et le thème de la RAMF, la rencontre annuelle des musulmans de France cette année, qui a atteint la 35e rencontre. La 35e, mes frères et sœurs, cela fait 35 ans que les musulmans se rencontrent une fois dans l'année. Et dans cette rencontre, le minimum qu'ils puissent avoir comme récompense et bien-être de la part d'Allah subhanahu wa ta'ala, comme lumière venant d'Allah, gloire à lui, c'est d'être dans la rencontre, c'est d'être ensemble. N'est-ce pas que le prophète sallallahu alayhi wa sallam nous a dit: lorsque le musulman rencontre son frère, le salue et lui serre la main, dès qu'ils lâchent leur main, tous leurs péchés tombent, dit le prophète sallallahu alayhi wa sallam, comme tombent les feuilles des arbres durant l'hiver. Et oui, mes frères et sœurs, si ce n'est que pour la rencontre, il faut aller à cette rencontre. Mais il y a plus que cette rencontre, mes frères et sœurs. Il y a ce fiqh de l'ma'alat, il y a ce savoir et cette connaissance, cet éclaircissement que nous devrions avoir au sujet de notre futur. Qu'est-ce qui est en train de se préparer pour ou contre nous en tant que composante musulmane de ce pays? Que voulons-nous de nous-mêmes pour notre avenir et l'avenir de notre pays, la France?
Qu'est-ce que nous cherchons en tant que citoyens à vivre avec nos concitoyens? Tout cela à la lumière du noble Coran. Nous serons et nous aurons l'éclaircissement qu'il le faut de par un certain nombre de spécialistes qui seront là pour nous aider, pour nous permettre et partager avec nous ceci. Mais aussi, cette rencontre permet aux musulmans d'être ensemble, de partager ensemble, de discuter ensemble, de se rencontrer, non pour les biens de la vie de l'ici-bas, et ceux qu'ils ont, ils ont déjà été, ils ont vécu cela. En réalité, on paye pour rentrer. En réalité, on dépense de l'énergie pour rentrer et pour participer à cette rencontre. Mais ce que nous vivons durant cette rencontre, c'est d'être ensemble. C'est cet amour fraternel. C'est d'être dans l'apaisement. C'est d'être renforcé. C'est de renouveler notre énergie. C'est de reprendre conscience de nous. De voir qu'est-ce que nous sommes en réalité. Tel est, sans comparer l'incomparable. Et je le dis bien, sans comparer l'incomparable. Tel est le pèlerinage, mes frères et sœurs. Et la Umra, mes frères et sœurs. Car durant la Umra et le pèlerinage, on voit la réalité de la Ummah. On voit ce que nous sommes véritablement. On voit est-ce que nous sommes en retard ou nous sommes au même niveau que les autres ou nous sommes en avance par rapport aux autres. Distinguer dans quel niveau nous sommes en avance, dans quel niveau nous sommes en retard, mes frères et sœurs. Et nous savons très bien que notre Umma, la communauté de foi musulmane, elle est en retard au sujet d'un certain nombre de choses. Mais elle est en avance aussi au sujet d'autres choses. Et la Umma n'est pas faite par rih, par le vent qui souffle, ni elle est faite par le sable qui est dispersé par ce vent qui souffle. Elle est faite par des hommes et des femmes que vous êtes, par des briques qui constituent et qui construit cet édifice de Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Et donc chacun d'entre nous, lorsqu'il est à la rencontre de l'ensemble de la communauté de foi musulmane, de l'ensemble de ses conreligionnaires, de l'ensemble des musulmans qui composent la composante musulmane de ce pays, il voit la réalité de cette composante musulmane. Et il voit sa réalité propre à lui, propre à elle parmi nos sœurs, pour pouvoir avancer ou pour pouvoir reculer, parce qu'il y a des choses au sujet desquelles on doit reculer et des choses dans lesquelles on doit avancer. Et ceci ne se fait pas et il n'aura jamais de résultat si nous sommes dans le repli, si nous sommes loin de notre réalité, si nous sommes ignorants de ce que c'est que véritablement notre réalité, si nous nous référons uniquement aux infos du 13h et aux JT du 20h, pour nous parler de notre réalité, nous serons et nous resterons toujours en retard. Et il faut faire très attention. La réalité d'aujourd'hui, écoutez bien, ce qui est véhiculé aujourd'hui, écoutez bien, c'est que l'islam nourrit le terrorisme et que l'islam est la source de l'antisémitisme. C'est ce qui est véhiculé aujourd'hui dans les médias. C'est ce qui est véhiculé à travers les JT du matin au soir. Que ce soit à la radio, à la télévision ou dans les journaux. Excepté certains journalistes et certains journaux qui font très bien leur travail. Et la plupart, ils sont soumis à qui je ne sais. Et il faut que nous soyons éclairés. Il faut que nous soyons ensemble. Il faut que nous vivions ensemble. Il faut que nous le fassions pour le bien de notre pays, la France. Car nous voyons que la France est en train de se dégrader dans plusieurs sphères de sa société et à plusieurs niveaux de vie en société, de vie entre les composantes de cette société. L'islam, comme vous le savez, et nous devrions le vivre, et nous devrions le dire haut et fort, et il est du devoir de chacun d'entre nous, et je le dis bien et clairement,
Et moi en premier, et je l'ai déjà fait. Il est du devoir de chacun d'entre nous qui sait écrire en français. Et s'il ne sait pas écrire en français, il y a parmi nous ceux qui peuvent lui écrire en français, d'envoyer une lettre en tant que citoyen au président de la République et au premier ministre, ainsi qu'au ministre de l'Intérieur et au ministre de la Communication, et de leur dire stop, arrêtez cette désinformation, arrêtez cette islamophobie à travers les médias, que cela cesse. Si nous faisons le compte du nombre de chacun de ceux qui prient ici pendant les vendredis, ceux qui m'écoutent maintenant ici, nous aurions au minimum 1000 lettres envoyées à ceux qui nous dirigent dans ce pays. Dire stop, dire arrêtez, quand c'est cela, parce que l'islam, il n'est ni source de terrorisme, ni source d'antisémitisme. Le Coran, le noble Coran, est arabe. Et les Arabes sont sémites. Mohammed sallallahu alayhi wa sallam est sémite. Moi qui vous parle, j'ai fait la quête et la recherche de mon arbre généalogique. J'ai étudié. Je suis arabe d'origine et fier de l'être. Pas fier d'une ethnie. Pas du tout. Fier d'être comme Mohammed sallallahu alayhi wa sallam arabe. Mais l'islam est une religion universelle. Et être arabe, c'est être dans la lignée de Mohammed sallallahu alayhi wa sallam. C'est celui-là le véritable arabe. Et les arabes et tous ceux qui sont d'origine arabe, ils sont d'origine sémite. C'est impossible de dire que les arabes seraient antisémites alors qu'ils sont eux-mêmes sémites. Ils seraient à ce moment-là anti eux-mêmes. Ils sont contre leur propre personne, ce qui est faux. Et l'histoire a montré, qu'elle soit ancienne ou récente ou proche, elle a montré que les musulmans, ce sont eux qui ont protégé les juifs dans ce monde. À travers tous les conflits qu'a connus l'humanité et toutes les guerres au sujet desquelles les juifs ont subi ce qu'ils ont subi, et il a fait pleurer nos aïeux, nos mamans et nos pères. Et il nous fait pleurer nous-mêmes. Les musulmans en France, la mosquée de Paris, et étudier l'histoire contemporaine. Qu'est-ce qu'a fait la mosquée de Paris pour les juifs de Paris et de France? Les musulmans ont toujours dans l'histoire été ainsi. Et l'histoire aussi. Nos jours aussi, l'année dernière, il y a de là 5 ans, il y a de là 10 ans, 15 ans, nous avons vu des actes qui ont touché des institutions juives en France, ou touché des individus juifs en France, et nous avons vu pour un grand nombre d'entre elles, les médias ont été dans le faux, et certains intellectuels et politiques ont suivi ce faux. On a vu des faux actes antisémites qui ont été accomplis. On a vu un rabbin qui a brûlé sa synagogue et il a pointé du doigt les jeunes de la cité. Et après, heureusement, la justice en laquelle nous avons totalement confiance, heureusement le parquet a montré, heureusement la police a fait son travail. On a vu une dame juive au RER qui a dit qu'on l'a agressée et qu'on l'a agressée en disant Alain Aggar, pour dire Allah Akbar dans les médias. Et par la suite, on a découvert que c'était une malade schizophrène et que rien n'est vrai de tout cela parce qu'il y a des caméras dans les horaires et dans les métros et dans les trains. Aussi, on a vu un centre social juif. Et on était ignorants, on ne savait pas qu'il y avait des centres sociaux juifs, confessionnels. Nous n'avons pas de centres sociaux musulmans. Il faudrait qu'on y pense aussi.
un centre social juif a été saccagé, brûlé. On a crié à l'époque antisémitisme. On a pointé la communauté musulmane et la composante musulmane, notamment les jeunes de la banlieue. Et puis on a pointé du doigt ce qui se passe au Moyen-Orient. Ce qui se passe au Moyen-Orient et dire que c'est en symbiose et que c'est en lien avec ce qui se passe au Moyen-Orient, alors que c'est faux. Ce centre social a été brûlé par son gardien qui était aussi de confession juive. L'histoire est là. Les faits sont là, alhamdoulillah, ils sont écrits. Il y a même des vidéos à ce sujet. Il y a beaucoup d'autres à dire à ce sujet. La rencontre est importante. Soyons au rendez-vous de cette rencontre, mes frères et sœurs. Vivons ensemble pour que nous puissions montrer ce vivre ensemble qui se passe entre nous. Il se passe aussi entre nous et les juifs, et les chrétiens, et toute confession, et toute personne, tout citoyen, qui n'a aucune confession dans notre pays. Alhamdulillah, astaghfirullah, wa atubu ilayh, istaghfiru rabbakum, tajiduhu ghaffara, Allahumma ghafir lana, wa li walidina, wa li kulli man taba ilayka wa astaghfaraka ya rabbal alamin, walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi khaliq al-akwan, al-mushriq binurihi kullu makan, al-qayyum al-haq al-mawjudu qabla al-duhuri wal-azman, والصلاة والسلام على سيدي ولدي عدنان محمد بن عبد الله وآله وصحبه الكرام شيخ خريسور أيها المؤمنون عباد الله إن ما سمعنا وحاولنا أن ندل عليه بالدلائل هو من تنويرات القرآن نور الله على وجه هذه البطحاء يمكننا أن نحصل أمرا مهما أمرا جادا أمرا هو من فضل الله علينا ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم ومن فضل الله علينا أن بصرنا به سبحانه وتعالى ودلنا على أسمائه وصفاته ليدلنا عن كنهه جل في علاه وعن ذاته تعالى الله علوا كبيرا عما يصفه به الواصفون إنما هو الذي يصف نفسه سبحانه وتعالى وذاته بما شاء سبحانه وتعالى حتى يمكننا من الفهم ومن القرب منه جل في علاه ومن أسبائه وصفاته سبحانه وتعالى في هذا الخضم عبد الله أمة الله اسمع جيدا القرب من الله من أسمائه وصفاته أنه القريب القريب الله عز وجل هو القريب والقريب حينما ذكره الله عز وجل هذا الاسم وذكرها هذه الصفة جعلها كذلك تتصف بالإجابة القريب المجيب فادعوا الله مخلصين له وادعوا الله واسألوه واسألوه بهذا الاسم ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها هذا الاسم الذي هو القريب قولوا اللهم يا قريب اعطني كذا وكذا هب لي كذا وكذا احفظني من كذا وكذا احفظ أهلي وذوي والدي أولا احفظ أبنائي وبناتي احفظ زوجي اللهم احفظ أهلي استعمل القريب تجد الله قريبا مجيبا سبحانه وتعالى شيخ خير السير parce que nous avons cité et au sujet duquel Allah Azza wa Jal nous a éclairé nous savons que Allah Azza wa Jal nous a éclairé dans le noble Coran au sujet de ses noms et ses attributs et parmi ses noms et ses attributs par lesquels nous devrions l'adorer il y a un nom qui relève de rapprochement de Dieu subhanahu wa ta'ala, de proximité avec Allah, exalté soit-il et loué. Ce nom c'est Al-Qarib, oh le plus proche de moi. Utilisons ce nom d'Allah Azza wa Jal pour l'invoquer durant la prière que nous allons effectuer maintenant. Pendant notre sujoud, le prophète sallallahu alayhi wa sallam a dit
أقرب ما يكون العبد من ربه وهو ساجد. الذي صلى الله عليه وسلم أقرب يعني من هذه الصفة القريب. Là où le croyant est le plus proche de son Seigneur, c'est durant la prosternation, implorant le plus proche de nous, qui est notre Seigneur, pour qu'il nous fasse satisfaction ici-bas et dans le-delà, pour qu'il nous permette ce que nous voulons et ce que nous souhaitons, ce que nous aspirons, ce que nous espérons et auquel nous aspirons. Invoquons Allah Azza wa Jal qu'il protège nos parents, qu'ils soient vivants ou morts. Invoquons Allah Azza wa Jal qu'il protège nos enfants. C'est notre avenir, c'est notre futur. Implorons Allah subhanahu wa ta'ala qu'il protège nos conjoints. Invoquons Allah Azza wa Jal qu'il protège nos familles et nos proches, notre composante musulmane, notre communauté de foi musulmane, notre humanité tout entière. Implorons Allah pour qu'il protège notre pays, la France. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم